Falur Rate-Laek husu governu investe ekipamentu sofistikadu iha PNTL no F-FDTL hodi kombate atividade burla online iha Timor-Leste. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ka PSIK, iha fulan rua nia laran desmantela atividade scam call center no asegura ona sidadaun estranjeiru hamutuk 300 resin ne'ebé alegadamente envolve atividade scam call center ne'e. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Falur Rate-Laek husu governu atu investe ekipamentu sofistikadu iha Polísia Nasionál Timor-Leste no FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hodi kombate atividade scamming call center iha rai-laran. Sin, o ita-boot husu razaun para husu ha'u tanba ne'e buat ne'e mai husi rai-liur, não é verdade? Ne'e mai rai-liur. Agora, o facto de ita-nia polísia sira, ita-nia pesoál sira be halo operasoens irregulár sira, kontribuisaun husi komponente, instituisoens de defeza e seguransa sira halo, konsege ne'e um susesu. E um susesu, mas não deixa de ser, la'ós de, hanesan be, la husik liu ita, ne'e fó mensajen ita para ita atu investe maka'as ita-nia be instituisaun defeza no seguransa em meios be, meios modernos sira ne'ebé iha. La'ós fizikamente ho forsa, mas em kapasitasaun, em ekipamentus modernos, teknolojia, para depois ita antesipa buat sasán sira-ne'e. Iha operasaun antifraude ne'ebé hala'o husi PNTL no PSIK, autoridade polísia detein sidadaun estranjeiru 300 resin. Husi númeru ne'e, tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in ida, no sira seluk tribunál aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no medida kausaun ho montante dolar amerikanu 2000 to'o 3000. No operasaun antifraude iha sesta ne'e mós, ekipa desmantela tan apartamentu ualu iha City 8, no asegura sidadaun estranjeiru na'in 24, nune'e mós iha área Kulum, Califórnia, ho atividade hanesan, no asegura mós sidadaun estranjeiru na'in 18. Ekipa kobertura, GMN.